Déi sollen sech keng Gedanke man. Dat ass vläicht net esou schlecht. Kann ee Këschten. A wann deen, deen déi Boxen undeet, ongeféier zoufällegerweis dozou kuckt, Ah da Joé, hues du soll e deen. sech wannechgelift ugesprach fillen. Joé, hues du dat eent Bett hei eigentlech beschlagnahmt, oder? Jo, ech hu meng privat Këscht niewendru gestallt. Déi géif ech elo mol fellen. Do hunn ech all meng Pornoen dra gehort. Ok, dann huelen ech dat aner. Mir wollen nach ëmmer eng Folg op keng Alters. Freck. Naja, wat hues de dann? Sou, bass schon am Gaang Glas ze man? Ech? Ja du. Dat ass keen Uewe méi fräi gewiescht. Da kuck dass dee fräi Dat gëtt. ass awer och nei, datt ee ka Këschten op Glas plazéieren. Nee, dat geet net. Dach, dat geet. Dach, dat geet. Ech hunn et gemaach. Ech och. Sou, pardon. Mee dat ass eigentlech schäiss. Ech maachen dat net, well da bréngen eis Glasplacken näischt, wa mer awer dann eppes drop setzen. Joé, ma hues, kanns nach puer Eefe fëllen? Jo, ass am Gaang. Sou. Ah, wat huet d'Charel dann? Oh, Eisen! Oh, Pit. Oh, dat ass mäi Glécksdag. Looss mech roden, herno gees du ënner meng Këscht duerch, also ech schlofen elo mol. Schinnen! Jo, dat si meng Schinnen, also. Glas! Oh, nee! Ah, d'Trapdoor, déi schenken ech der. Lo hunn ech endlech mol bëssen eppes mech entleert an d'Këscht. Ech ginn der lo mol e Suedel. Charel, ech hunn der e Suedel ginn, bass du zefridden? Dat ass witzeg, mee eigentlech war et dach ëmmer esou, dass de, Gesäis, dat ass witzeg, dass jiddwereen um Server muss schlofe fir datt et erëm Dag gëtt. Lo ass bei dir Dag, bei mir Nuecht. Ah nee. Nee, hei schlofen ech einfach nëmmen a bei iech bréngt d'Zäit Okay, dann dat heescht, du ëmmer. bass elo eise Schlofmeeschter. Oh jo. Jo. Boah, erëm 4 Eisen, wéi cool. Sou gëtt näischt ze dinn hei, ne? Waart, ech setzen dann e bëssen dran, awer ech ginn erëm séier sichen nees de kënns. Ech bleiwen elo sou laang hei stoen. Oh, ech ginn d'Lager Also du bass weider bauen. sou. Ego. Ja, Ego. Nee, mee ech ver, ech verbëtzen d'Tür net, wann ech géif verbëtzen, Pass dann. op, do ass e Creeper hannert der, pass op, laf fort! Joé, Joé, Nee, also en ass Joé, hei! Joé, Nee, Joé, laf en ass weider! hei! Nee, en ass net hei. Laf weider, laf weider, Joé, ech killen. Waart, ech schécke mäin Hond op en. Nee, stierf. Komm hei, Creepy, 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 Creepy. Oh nee, ech hu keen Déng méi. Creepy, Creepy, Creepy. Boah, ech hu schon ee Stack Eisen. Creepy, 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 Creepy. Upsala. Ha, ech hunn en Bou, sinn Nee, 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 nee. Nee. Dat hei ass schon erëm eng laang Folg, ech weess net wéi laang dat do erëm dauert fir ze exportéieren. Ech trau mech Charles, guer hues de net. gläich? Nee, mee. Waart, ech kommen elo vun hannen huelen. Also. Vill Spaass. Vun hannen ugräifen, wollt ech domat soen. Ja, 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 Joé. Nee, nee, oh, mee Joé! Oh, waart, du hues en ugegraff! Deng Kaz huet grad Ja, sou mee du bass komesch. vun hannen, oh. Ech hunn e vun hannen geholl, jo, ech weess. Si stolz drop. Ja. An du hues och elo schéin all déi Äppléck hei agesammelt, Ja. also kanns de och erëm opbauen. Ziel ech dofir. Hutt der Problemer? Jo, de Joé huet e Riselach. Ja, flick dat Lach Oh, erëm, gell? ween Sou huet geet dat dat Lach hei hei net gemaach? weider. Ween huet dat Lach hei gemaach? Ech hunn Ha, es Charel? Ween huet sech Gëff hei et vun zou! hannen de Creeper ugeschlach an du ass en explodéiert, hä? Charel, et ass eben net jidderee perfekt. Ja, Joé. Du mat dem, nee Charel, dat war elo. Pit, du Ëmmerhin muss hunn nach ech, soen. ëmmerhin hunn ech de Joé gerett, well eigentlech war e Creeper hannert him gelaf an hien hat en net gesinn. Ja, Ech ja, hat ja. an deem Moment gemengt, du hues mam Pit geschwat. Ja, ech stoung jo och just grad am Keller. Dat hunn ech net matkritt. Jo, mee hien hat déi ganz Zäit vun sengem Eise geschwäermt. Well ech hunn e Stack Eisen. Du hues keen Eisen, also. Ah dach, ech hunn elo grad hei mäin Ei, mäin eegent Eisen aus dem, aus dem Uewe geholl. Mir spillen zesumme, scho vergiess. Herno kënnt alles an d'Këschten. Jo, gell, gell, Pit, gell. Ausser nach e Nee, Stack mach fir nach kee mech. Glas ginn! Mach nach kee Glas! Firwat dann net? Well mer elo sou vill Steen hunn. Jo, no stëtt all de Joé Egal, ech mach, mécht mir dat. man eng, mir man eng ënnescht Etage am De Déngen. Joé mécht dat mat, mécht dat mat Stil. Nee, ey, Joé, Ech muss komm mir dozou bauen eng ginn. ganz ënnescht Etage aus Glas, dass mer kënnen esou wéi en Aquarium bauen, dass de ënnen esou an d'Waasser gesäis. Dat wär Jo, da iwwel. maache mer awer en eegenen Aquarium. Ja, kënne mer man. Awer da man man mer dat net an d'Lager. Jo. A mee an d'Lager maache mer hei lo nach eng zweet Et eng ënnescht Etage, also e Keller, wéi een A dat Fakelen sou fannen ech wëllt. och ëmmer gutt. Sou. Wat haalt der vun engem Keller? Cool. Merci. Wat? Ganz aus Glas, gell? Aus Holz? Nee, net ganz aus Glas, aus Steen. Nee, Joé. Am Keller wëll ech aus Steen, wéinstens de Buedem. Wëlls de de Keller hei an d'Déngens bauen? Ma ma eng zweet Etage fir Charel, d'Lager. hei ass net däin Haus. Du weess jo. Ok, ech loosen iech mat ärem Lagerhaus. Steeklotz, mat ärem Steeklotz hei a Rou. Steeklotz. Charel, mir hu Stil, dat ass kee Steeklotz, dat ass e Lager. Ah ja. Eisen. Also Pit, dat. Ech waarden elo nach bis déi zwee Stécker fest. Ah, Eisen. Oh Gott. Ech gi jo just de ganze Stack Eisen ofbauen. Komm mir loossen d'Kuel awer am Uewen. Jo. Nee, well da brauche mer net ëmmer neier dran ze man. Sou Charel, weis mer mol wat s du nach am Inventar hues. Wéi, wéi war dat? D'Eise kënnt jo souwisou herno alles an d'Këscht, gell? Ech hu vum Lagerhaus geschwat. Komm mol enk an d'Këscht an sou. Ech hu vum Lagerhaus geschwat, ja. Pit, bréng mol, komm mol mat Glas hei an da maache mer fir d'éischt d'Mauere vum Keller vum Lager. Da kënnt kee Waasser méi dra wéinstens. An da maan ech de Buedem aus Steen. Ja, de Buedem aus Steen, dat ass eng gutt Idee. Ja, mee d'Maueren, dofir brauchs, dofir musse mer d'Glas ginn, soss kann ech d'Maueren net maachen, da kënnt lauter Komm, maach fir d'éischt hei nach déi puer Stécker. Okay. Géi, gees du nach e bësse Glas sichen? Jo. An den Uewen. Sou, a wann de Joé hei ass, ënnerbriech mer d'Folg. An dann an der nächster, an deenen nächste Folge geet et da weider mat eisem Lagerhaus. Wéi gesot, quadratesch praktesch gutt. Net esou wéi dem Charel säin Haus. Dat huet wéinstens en Daach iwwert dem Kapp. Jo, dir hutt. Jo, mir hunn och en Dat Daach. ass jo nëmmen e Lagerhaus. Looss mol soen, dir hutt modern gebaut. Jo, mee modern ass net ëmmer gutt. Dach, modern ass gutt. Awer net ëmmer. Kuck, gesäis de, souguer de Joé zweifelt schonn un denger Taktik, Pit. Also Charel. Ja. Ech weess net wat ech wollt soen. Ass iwwerwältegt. Komm So. grouss Glas. Wéi huet den hei scho mat Agang an eng Höhl gebaut, also éierlech. Wierklech, dat geet esou net weider. Dat ass onseriö. Nee, nee, nee. Mee déi Höhle wäerte bestëmmt all do verbonnen sinn, dat wäert alles déi nämmlecht Höhl sinn. Dat wär zimlech cool. Wat hues du elo fir e Problem? Ech kommen net méi aus dem Waasser. Oh. Dat deet mer richteg leed. Joé, du hues hei eng Fal gebaut fir mech. Oh. Ech hunn eng Fal, ech hunn eng Fal gebaut. Du wollts, dass ech an d'Waasser falen. Ech? Dat war deng pur Absicht. Oh nee, do ass scho rëm e Creeper. Dat ka jo net sinn. Mee déi kommt ëmmer bei dech. Firwat hunn ech der ni ee begéint? Ech weess et net. Sou dumm ass. Hues du am éischten Enn dem ganze Let's Play nach ni e Creeper begéint? Dach. Ok, de ma Lager, dat hei, déi ënnescht Etage hunn och 3 Ech kommen, Héicht. ech goen eraus. Boah, de Waassersound ass jo Ech hunn zimmlech e gutt. Glas verschwent. Wat hues de? E Glas? E Glasblock verschwent. Ah, bass du och hei? Jo, jo. Ech sinn amgaang mat dir déi déi Mauer haut ze hei ze bauen, falls et der net opgefall ass. Dat gëtt zimmlech cool. Also ech lee mech net méi mat dem Oah Creeper nee oh nee. Ech lee mech net méi mat dem Oh Creeper. Ech lee mech net méi mat dem Mat dem wat oh Charel? Mat dem mat dem wat? Sorry widderhuelen eng Kéier, ech hunn net richteg héieren. Ech lee mech net méi mam Creeper u mee do ass grad nach ee vun hanne komm. Also Charel firwat léiss de dann ëmmer vun hannen un ech ukommen? Ah ech weess net, déi kommen ëmmer vun iergendwou. Ah, et si sou vill Dénger hei, also ech weess jo net, dat kann net Ah, sinn. wou bass du do? Ma an den Höhlen ënnert eisem Haus, wou dien, ech weess net, hei sinn zwar iwwerall Fakelen, mee anscheinend war do keng Monster hei. Ech weess och net, wéi déi hei duerchgelaf sinn. Dat kann net sinn. Ech wéinst, nee, dat ass scho rëm creepy. Sei ehrlech. Oh, dee wëll mech un ugräifen. Ech mengen deem Bal den Ofstand am oftste gestuerwen ass am Let's Play, dat géif ech géif ech soen de Charel. Ech mengen dat och well ech deen eenzege sinn deen. Dee Risiko ageet. Jo deen an deen och vläicht mol Eisen ofbaue geet oder sou gell. Jo mee ech brauch jo awer iergendwéi Eise Charel. Ah jo eure Muss ëmmer Majestät een dee muss brauch. ëmmer muss ëmmer een den Domme sinn deen d'Drecksaarbecht mécht. Natierlech, dat bass an eisem Fall ganz kloer du. Charel. Du bass auserwählt Charel, du muss dat du muss dat sou mengen. Do ass de Creeper verschwonnen. Du muss dech geéiert fillen. Nee muss net, mee egal. Ja. Stell der dat just vir. Ok sou, an elo op dësem schéinen Block hei. An där Zäit kënnt dir jo sou, ja, sou en Steeklotz dohinner bauen. Dee Steeklotz gëtt herno besser wéi däin Haus. An da kënne mer do nach en Duerchgang bauen op déi Insel, bäm, an dat gëtt herno sou flott. An du wäers herno nëmme verréieren an herno wäerten d'Leit alleguer soen, oh wat ass denn dat Freak 07, wat ass dat fir eng Päif. Nee. Mä do kënnt scho rëm e Creeper ugesprangt, also et ass net sou. Mee da géi aus der Höhl. Ma jo, well ech kommen muer net méi eraus, dee kënnt vum Ausgang hier. Ech muss zwar soen, ech hunn a mengem private Minecraft-Liewen nach ni e Creeper-Spawner entdeckt. Dat stëmmt och net. Sou, Joé, komm mir man dat nach dat Lach zou an dann ass fäerdeg. Jo, mat der Ach, ech krut de Creeper. Wéi oft hu mer eigentlich schon dës Folg gesot, dass mir géifen ophalen? Relativ oft. Sou oft wéi an der leschter Folg. Hues de schonn d'Glasmauer fäerdeg gemaach? Nee, feelt der nach puer Bléck. Ech sinn am Gaang. An da wann s de ee puer Bléck gesat hues, kënns de raus an dann Loft huelen. soe mer Let's Ech hu play schon nees e together. Stéck e Block Glas verschwent. Ah schon nees? Dat kann net sinn. Incapabel. Ech fillen mech déck verschwendereg. Ja, ech fillen dat Ech sinn och och sou. verschwendereg. Just grad probéieren ech emol endlech emol aus der Höhle rauszekommen. Nee Charles, du packs et net. Dach. Nee, du packs et net. Dach. Nee. Wat fir brauche mer eigentlich e Keller? Eng Ekipp. Fir nach méi Lageren ze kënnen. Sou. Mir maache fir all Block eng Këscht, okay? An du gees eis Holz sichen. Wéi gesot, Okay, si mer sou. net déi Dommen. Ah! Sou, an op där hei, op eisem schéine Blotz, Blotz, op eisem schéine Blotzglock soe mer elo Äddi a Merci fir d'Nokucken an bis déi nächst Folg. Ciao! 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 Wéi ass en an d'Waasser gesprong? Egal. Ciao!